An tau kelka jaro, do es es in der jaro 2016, mi havis la mal oft an eblon visiti la landon Sudafrico kun mia classo, kai charni iris tien charni faris lernen interchangion. Do niei lernantoi visitis Sudafricon, kai post kelki monato la Sudafrica lernantoi visitis Austrion, do kai timis privikil mi am diris al vi lernen interchangion. Kai du instruist in Italien mi an kau havis la eblon irritieren kai nun mi wolle simple Montreal wie kelken Bilder in kion mi faris tiam tiam mi ancora ni filmis sed mi simple faris kutima in Bilder kai mi nun wolle das Montreal in alvi. Do komence mi volas diri che la naturo che la paesaggio di Sudafrica estas tre ege bela. Mi visitis con la aliae lernante multa in loco in tia che la Sudafrica e gebatro che l'erneo ancao organizis ci un tre ege bone do ni ancao visitis locum hier ni povis specti mar hundoin la odoro estis tre ege mal bona tamen sed tamen estis tre ege interessa kai ancor tre ege por ni albenau ni vidis multen affären kin ni ancor ni niemand hol vidis do ni ne nagis in la maro char la ondo estes tro grandai kai tio ci bildo nun montas la play sudan puncton de Sudafrico la nomo de tio puncte estis Cape Point kai ancor estis diverse aliae bestoi tie. Do kai jen tiu bildo nun montras la plej sudan punkton de Sudafriko. Ni iris tien per buso kai jes poste ni promenis tie iom. Kai la vento ankaŭ estis pli forta tie. Kai tamen la vetero estis treege agrabla. Do ankaŭ tiujn birdojn la pinguinojn ni vizitis. Kai oni diris al mi ke ili estas treege fortaj kai oni diras esti treege attentemaj pri la ŝuoj ĉar ili povas tramordi ilin. Do la nomo de tiu birdo estas struto kaj ili ankaŭ faras treege ili produktas treege grandajn ovojn kiun vi nun volas Montreal wie kaj la ovoj estas tiom fortaj ke oni ankaŭ povas eĉ stari sur ilin. Do jes jen la piedo de unu el miaj lernantoj kaj jes jen struto kun ovo. Mi pensas ke temas ankaŭ treege bela bildo kaj ni ankaŭ havis la eblon fakte sidi sur tiuj birdoj kaj jen vi povas vidi min kiam mi estis ankoraŭ pli juna kaj jes estis treege amuza sperto ankaŭ por mi. Do kiel mi am diris al vi la naturo en Sudafriko estas treege bela kaj jes mi povas jes ni ankaŭ supren grimpis la monton tie do ni promenis relative longe kaj ni havis belegan super rigardon super la urbo do la urbo tie estas Cape Town. Kai diverse flor mi est das biologo kai komponeble tier al la natura mi interessiert es träge pri la natura kai pri la flor kai beste ki noni povas trovi tie do yes yes ren jenere foje mi ni estis sur Table Mountain jen la nomo de la monto kai ni ankaŭ povis vidi diverse besto in tie kai es ist das quasi auch nie estos in iu filmo mir almeno estis la uno foje vidi tio in besto in exter iu besto giardino do ankaŭ leonojn ni povis vidi kompreneble kai diversa alia besta sed eble la play am musa besta ministis chuni provas paoli pri amusezzo ci foe sed mal granda alligatoro au crocodilo ministis pri kiu nun temas sed ni provis teni ilin kai ni devis forte ferm premi la buŝon de tiuj bestoj ĉar ili ja povas mordi. Kai es existas diverse aliae crocodiloi tie.
Kell'Acqua ist das träge Werder. Evidente ist das ein Multi-Algoi in L'Acqua. Okay. Centoi der Krokodiloi ist das Videblei. Kai, yes, ni ankau visitis la mal libereon de Nelson Mandela. Nelson Mandela ist das Presidente, iam Presidente de Sudafrico. Kai, li estis, yes, entiu mal libereo dudek sep jaroin. Dotio ist das treege longa tempo. Kai, ni visitis tion mal libereon. Kai, yes, ni lernis multe pri kio okazis tie. Kai, yes, mi passis tie proximum et duse meinoin. Kai, la belega paesage est das tio kion mi eble plei bone memoras. Do, yes, mi volas, do, jen cio, mi speras che vi shatis tion bildon kion mi faris, kai mi volas desiri al vi cion bonon, kai cis revido.